everyone, jotono no phung kaham, norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Norok miya bai uswkango tam vlog rwkha, abo to norok obviously nukha na. Miyani vlog o to ang nokno sai rwkha, 7 tarik January. Tini wngkha norok 8 tarik hinwi ta uansukdi, tini wngkha 13 January, 13 tarik. Kwcharo to tei vlog rok khai maliya, chini nogo aswk khe sori hai marok wngkha. Hwnkhe aboni bisingo koto kisa goti thangkha, norok i vlog no nai tongdi, oso to sai mananw chini logi tamo kisa tamo rokom goti thangkha. Yo tabuk khe kophang ai twi bwsai mwkhang rok suya hwnwi kisa misa kam tongmano khaibai, tabuk oro tiffin twi aswk kha. Dupa loi aiso. Thapur, oi, hano raikha do, dida. Baba oro achukjak, sono tiffin twi rwphaikha. Ko jethi phaikha, miya horo sok paio. Bai bai taniya to, tongo no. Teliamurani jethi. Jetha to kwrwi kha, sono yakarwi thang phaikha. Khe nana phai achuk phaikha. Ang ko thwi bwsai mwkhang rok suya hwnwi oro. Duppa kisa khosaka, kholka, khum rok khakbai khe khum kuphur nang anw. Norok bujis tongkha na khum kuphur rok nangnai hinwi sawi khe nana tak twi phwrwsa oro duppa kolok kolok twi oro phaikha. Tho ang tabuk tiffin khaina gana, tini mui pora naithokma phulkopi rok ri songjak. Asromo khum kuphur bwhang tongo, naigana aro barjak da. Khe o kaki songno nainai, eba khe bai ang Monisa song nogo ma thangnai. Tini wngkha nanani sraddho. Amani buma nana norok to nukha na chwng mama songni para rogo thangkhe nana nana hinwi phunukmani. O nana chwngno yakarwi thang paikha. Hotat sa si kunu, mane bini kunu si problem kwrwi do. Horo mai rok chawya kwnwi thuna rok ojak se akasa sas kosto wngwi Bisramganj hospital o tukha, Bisramganj hospital ni GB o refer khaikha. GB o thang pan maliya, Bishalgarh hospital o thangkhe nana langma choi thangkha. Bwrwi bwsa to saltam neramis chana nango, saltam neramis chai uko tini nanani sraddho brahmon rok phainai. Abono sob kisu jual khai tong, khum kuphur se kwrwi bwkhango. Ayang se ma nainai kaki songno thangwi. Hwnkhe abo nono ma sama ta. I koi din bisingo chini logi ono kisa nung goti thangkha. Horo nana no ko Bisramganj hospital je somoy refer khaikha, o somoy mama chikon phone khai saka je, "Norok nana hai hai wngwi hospital o twmani tak chwngno refer khaikha, chwng GB thangwi tongo," hinwi. O somoy o time wngwi tongo 12ta 48. Khe 12ta 48 o mama haino sakha, "Nang khe tei muktwi se thangliya, ama no jani wngya wngwi tongkha horo bwla." Ekta soi khobor si sok paikha, nana kwrwi kha hinwi. Ko horo to tei ama no janokliya, sudu ama no sai tongkha, "Ama nana sori hamya wngwi, hai hai wngwi, sas kosto wngwi." Bisramganj talangmani GB refer rwkha. Haiphano nana kwrwi kha hinwi saliya, tolo phungaio 4:45 rogo je somoy pillow lomongo somoyo bwchai phai ama no sakha. Ama to tei sailap kwrwi kha, jotono nijeni ma baba no hai khe bwswk kosto nang abo jotono sai mano haya diba. Pore phungaio pillow lomono ama thang paikha. Tho kaki songno naigana khum kuphur da to. Golap kuphur jat, oko mo khe halka pink se wngwi tongkha. Mo manbuk. Bo bo thoma bwchakha, da kisna bo sok paikha. মন্ত্রী সহ ছোড়াইতেছে না, পয়সা তো ডিএসপি মানে ও দিদা, দেখো, এদিকে না। মানই না। ওসি সব Brahmon bo sok paikha, wngkha ama kono oro tabuk ready khai tongo, ama bai jethi. Aro mwtaio tamo tamo nangno joto, phatarno haikhe ang gos khai rwbaikha khum rok, thaichuk bosok rok jotono. Sakla bwsa thwi bwsa mani balok kha, khe ang kisa twi achugwi tonkha, bini pinori kisa tonkha. Abono khe babu sok paikha, khe babu twi achugwi tongmani ato. Tabuk khe ang nakha, yang sob kisu thik khai paikha, tabuk ama bo achuk kha aro montro pornani. Ongko ama bo achuk kha, Brahmon bo achukjak. Jethi khe uko yago glass twi dak, santini twi pura nok rogo sari rwbaikha joto jaga. নমো। এতে গন্ধপুষ্পে দুর্বা দলানি নারায়ণ ভগবতে শ্রী বিষ্ণুবে মাতৃ চরণেভ্যো নমো। ত্রৈলোক্য পূজিত শ্রীমৎ সদা বিজয় বর্ধন শান্তিং কুরু গদাপাণে নারায়ণে নমস্তুতে নমো। জয় জয় মা, জয় জয় বুড়ি মা, সারা জীবন বাঁচে থাক, আমার মাথাত যত চুল আছে এত বছর বাঁচুক। জয় জয় ময়। Sob kisu paikha, tak Brahman nogo thangsinai, oro babu bai kok salai tongo, ar babu bai da Krishna kok, babuni juta bai kai tongmani, babuno twi rwphaikha. Tak Brahman bo thangsinai, babu akon bo bazaro thangsinai. Bazaro mai chari tunai, babu bai da Krishna no, chinong babu. Bazaro mairok chai phai, oko babu khe tabuk oro busukno twi thwngwi tongo mobile phunugwi. Ama khe aro tak phatwi chana nai tongo. Mwtai buk barnani bagwi naina kha, ani tai sori choli liya. Aswk khe lengkha, sakla bwsano chariwi, thutairok tisawi, twirok tukui je asromo thangwi kam khaimani. Nanani logi logi tini to ama kuno kam khaima liya, eto din khe to buk rok kwrwi ama mangsi kam khaio. Oro amani to sori choliya, mairok chai miya kobla bota phano nana mano hoite phol phosal rok khe chai tongo. Haini bagwi tini khe ang mos mosola rok phai jotono oro machine twi hai ka nongno hoite mixer machine twi oro asromo phai jotono paste khai pai. O nai toni kabo kaisa asrom tongo. Nogo thang tabuk naiman ta manwi rok tam tam tongkho tai. Sob kisu no ready wngkha tabuk borok soklainani simi se. Jeti khe tabuk aro baja khai tongo, nana khe oro phulkopi baja khai tongo. Dego khe mai boksajak, yang ko bandhakopi helapjak, phantok helapjak, chakhumra helapjak, aro kwchak kwchak abo khe tomato paste khaijak, moso paste khai rwkha, badam paste khai joto ni. Boro jana accident wngkha. Fire service lai thang. Ang khe doi nai nakha, oro 1 kg doi. Asromni bagwi. Thangwi tongo fire service ayang. Boro jana wngkha sido accident ba. Nogo thangwi muri bai khitowa chai haikha, babu khitowa tumani. Bokhorok mihimwi tongkha sori aram nangya. Miya mai chajakya bagwi haya wngkha. Tabuk thangwi chai haikha, ama khe sakla bwsano songwi chari tong. Jethi bai tani akhe mai chalai tong. Men je mai mui tongma bai khe twi tugui tong. Bitar singni tong. Kok sai lab kwrwi. Jedi ede ni ara hen. Doi. Mister Singh hwnkhe mono thang. Tini twi din rogo sinadi pailiya. Phungai Brahmani kam paikha. Tabuk khe oro do norok ono jin swan tini sraddho nanani tamo nogo chari ya khe. Chwng nogo chari liya. Asromo bogwi painai tini sukurbar. Khe asromo no kam pai paisinai ta. Somaj chari paisinai. Tini tei kaisa jaga bo onusthan tongo. Borokni aro khe bosno seba rwnai khe aro borokni montona tongo. Chwng jesuk borok haito tong bono simi sai ri rw. Aswkno bisi borok ongolok kom no wngnai. Khe sanja jora, sanja parang bai. Oro hwnkhe tei khoroksa uposona rwna nango nogo, nokni manwi rok, hat rok khuluna nangnai, supa rok. Kwbangma se kam tini, joto kam se nono phunugwi maya hai khe buphuru bai sai ri rw ta. Nanani mai khlai rw nai tongo tabuk. যাইও না, ভালো না। ওই মা যাবো, তুমি যাইও না, হ্যাঁ? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এখান থেকে। Ama khe kono handi sakla bwsano mutna twlangwi thangkha. Chwng khe oro jotono dol khe achuk laijak. Mwtai bo barogwi paikha, nok bisingo mwtai bo duar sogwi tonkha. 45, 40 minute hai ma tongnai, aboni pore se duar khengnai. Phantok baja, phulkopi alu rwi songmani mo hinkhe oko tamo hwnkhe banda kopi, motor, bokhorok rwi songmani, obo khe baja, alu baja, phantok baja, mo hinkhe dal, misti kuphur, doi, imo khe mwtai posot rompher. Tei mai. Aswkno tini tei ko berma rok mui songwi maya bwla nera misi. Nana no mai khlai rwmani se ko. Nana no mai khlai rwjak tei yang mwtai buri paikha ta somaj jagwi paisirai ta. Jethi yang bwsajak. Babu bai o dada aswk lai kha yang. Jotono aswk pailai sinai joto. Sakla bwsa khe wngkha thwi tongkha. Aro khoroksa kaki bo torokha, tabuk se phaio, hwnkhe bono tabuk ama mai mui bogwi mai chari tongo. Kaki jethi oro achukjak, bai khe oro achukjak, ar chinta ni khe naidi. I nogo uposona rwnai sanja jorao, hwnkhe naidi ko chini o jaga khat tongmani. Khat no khe khulugwi paikha. Yang phajing khe ang phari rok paikha poriskar khai showcase no khe oro tonnai sofa, sofa kwnwi aro kotor kaisa no khe phataro tikhlai risinai. Rwi nok kho kisa bukhrai grana. Yang phajing khe bukhrai paikha khormai rok oro khe mwtai ason khainai ta. Sakla bwsako oro ko bini pisong bai baksa. Ang khe yakung yak rok suklai sui ti suklai yakung yak sui hai khe. Ungkor hani sofa single sofa no hor tonwi rwkha double sofa hai khe oro nok pura khali wngwi thangkha tabuk. Pura nok khali khai paikha mwtai ason yang bo hainai. Jotono tikhlai baiwi nok rok bukhrai nok khui paikha ta. Tabuk tamwi tongo sara 6ta no, sara 6ta po. Sara 5ta no tamo hinwi sai mano. Ang ashram o mwtai suru wngkha. Babu bo okhorkha. Iron babu bazaro o tangkhe horo oro uposona rwglak diba. Uposona ni bagwi phol phosari nainani ani babu bo yang chini parani bazaro thangkha himwi. Uposona je somoi start wngnai aphuru phainai hinwi. Hai ta. Yakung yarok sui ready wngwi thangkha, olo sudu nighty no change khai phol phosari swlam sinai ta mwtaini. Babu phaikha. Aswk bo ainai. Vlog bo aswk kaham khe khai maliya, norok bai thik khe kok bo sai maliya. Bo bai ang aswk khe sori hamya wnglaikha, ang video edit khainani rok, vlog khainani rok kunu phan maliya, haini bagwi ani vlog rok late wngkha, New Year ni vlog bo late wngkha, 7 tarikh o je vlog khaimani chini rok usu bangmani o vlog rok joto ang Oko uswkang miya rogo si ri ma sio. Tini to 13 tarik, Mister Singh bo totra sajakmani kulum kongrai. Ang bo totra samani kulum kongrai. Mane ang jebo manjakha, bo bo abo se ang swkang manjakha, bo horni hoite manjakha, khe saring no hoite manjakha, bo khe horni hoite manjakha. Chalai miya nunglai miya hairok wnglai sukha bo bai ang. Hama khe ani swkang hamkha, bini tabuk kisa kisa totra sai tongkha, ani khe bwswkang no hoite totra samani hamkha. Mato sori hamya, mai sai miya, bla ama. Ko chini Debbarma niyomo khe to mairok sai manna, kintu borok niyomo hwnkhe mai sai miya, sudu phol phosari sabu kola sai mang mato i saltang nomwi ta. Te ama pura sori durbo hai ama kunu khai maliya, ang mangno joto manjakha khe tabuk ko nok khuk joto gus khaibai hubai akonwi khumrok khagwi tak phai aswk phaikha tabuk kisa jerai gana. O jora no norok bai tabuk kok sai tongo. এখন নাম জপ। Gas o khai dego twi kutung boi rwkha cha khainani bagwi, borok rok sokpai bai gan rwchabwi tongmani to norok nukha. Hwnkhe mwtaini mung nalaikha, pat porikha, tabuk tei phisa start wngkha gan rwchapmani, ar borok kupulung wngwi thangkha, thono no waisa phunugwi rwmani. Sakla bwsai bangano rogo twi mobile o vlog nai tongmani tak rokhona nailiya, ayang gan khana gable thanani bagwi. Ar Mister Singh bo mono thangmani sokpaikha. Sokpaisi bazaro thangkha. Khe oron bao bai da Krishna khe moisong nogo thango, moisongni bagwi mui rok ri rohorkha. Ani moini bagwi ta. Ani moini bagwi, ani moisongni bagwi moi, mua, khe mwnaisongni bagwi. Khe nogo saimano ani moi boro, tamo jono mui rok. Bangma bara wngkha abono nang. Olo phunugan jora si maliya, tini bai khe sal parok wngwi thangkha sai si maliya. E baba, gan, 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 gan. Oi, oi. Doyamoi, Doyamoi. Aro thanani bagwi. Tho, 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 ma tho. Mister Singh khe oro achukjak. Bo khe chini parani dara song borok phaikha. Nana bai je thik oro achukjak. Oko ama khe oro chak bagwi. Borok rok kalaina goni ja naikha ama. Borok busuk. Haini kwbang khe boksa. Aboni de. Bo bebak phaibai kabla. O cup rok dani. Oro joto kaisa kwrwi twi tongo, ayang phataro cup tongkha ma. Tikhlai twi tongna beka. Showcase ni je cup tongbai mani chwrai rok nungbainai bile kisa misa. Ama oro cha khai tongo. Mosla imo barok mani tongkha mui rok oro. Bo khe chwrai rok borok nok bisingo hai ba oro achuk lai. Sakla bwsano o bini dadon thani ri rwkha. Jaga kwrwi kha tai nok bisingo. Eyang o tongmo tai. Nwng boro thangwi phaikha baba? Ha? Bazaro. Sitra mani. Sapung nok kwrwi. Gari twi thango. Gatho nokno waisa phunugwi rwbano tamo tamo tongkhu. Oro dal balti sa tongkhu. Mai balti thainwi tongo. Oro khe phul kopi alu mui nahani bwswk kwbangma. Oro tamo. Oro mairok se. Oro baja tongkho, a baja, alu baja, phantok baja. Ma, oro kunu si kwrwi. E ma, kwlai thangnai. Ama nwng sinjo talangjaknai ta morok, thaske khopoila. Bargamo. Oro ko mui bara tongkho, doi rok tongkho. Mo banda kopi mui, o aro khe tok. Aro tamo wngkha nai gana nogoni. Oro phantok baja, chakumura baja. Berma mui rok kwrwi bwla hwnkhe tamo hwnkhe mo o abo songwi maya payas bo songwi maya tini twi dino. Mo nang takwrwi nai kholobwi rwgano. Oro takwrwi thani. Takwrwi bai joto kholop kholop kholobwi tonkhe. Tai sinjo, hai lagla sinjo tongo chini nogo. O je biscuit tongmani babu tabo, a bai kalo glak. Haya da? Tao packet. Biscuit. O ngano je biscuit packet tongwi manle. Dud nangnai ta na. Ama. Sakla narwk di risi rita. Jotono no cha rok bak bai ko cha nungwi cup rok twi hai khe o dego kheno hani cha bara tongkho. Yang ko bachwi bo phaikha. Tini sapung kam khai suka bachwi kosto khai. Yang khe tabuk bo jotono achuk laijak. Ama bo sakla bwsano twi achukjak cha rok nung bai. Uposona pai mwtai bugrok bai jotono thang bai kha monini motono tongmani abo si phailai kha tak mai chari rohor sinai. Sakla bwsano sari akoni ko bini babun thani. Rwphai kha tabuk ang nogo thutai khai gana. Hor bo wngkha na hani koita tamwi tong tabuk. Bai song khe tini oro si thunai bai tani ama jethi khe oro si thusinai. Ge babu khoroknwi hini sai mano oron babu bai babu da kisa mai jai thangkha tabuk jethi nana. Ama bo mai jai paikha parani chini bokhorok jora khoroksa nimontron tongmani bo Wngkha o aro kham tamnai chwrai ba. Bo salo phailiya bono chari rok. Tak borok chalai tongo oro. Ang khe nogo thutai khai paigrana. Sob kisu no paikha. Tabuk thutai khai mai cha sinai ang bo mai chakha mui rok mai rok muthungwi paikha jotono, jotono, jotono chari bai bidai rwkha da kisino no bo tam tam rohorkha sida ma phul kopi bandha kopi hwnkhe tok rohorkha na aswk no wngthotok mwtai bo le kwrwikha mwtai bo borok bangkha abono mwtai bo khalokliya amai baba khe sao thanda kwchangmani sa phainai hinwi ama akon pogwi se tongo chini nogo mar kheno borok kwlai chwng jephuru phano nogo uposona rwdi. Parani borok jotoni nokni khoroksa khoroknwi ma phainai chini ang para kebo miss kwrwi jotono phaikha. Tho phatsa tak thutai khai paikha thutai khai mai chanai ar khoroknwi babu mai chaino thunan thangkha babuno laptop tonwi rikha babu logi thunai dono chamai ek logi thunai khe lab kaisa ya lab alada alada.